Կ'ուզեմ պատգամը չսկսելէն առաջ կարդալ մեր այսօրուայ հատուածը, որ կը գտնուի Ղուկաս գրքին 4-րդ գլխուն 5-էն 8-րդ համարներու մէջ։ Ղուկաս 4-րդ գլխուն 5-էն 8-րդ համարները։ Սատանան բարձր լեռ մը հանելով զանիկա, աշխարհի բոլոր թագաւորութիւնները ցուցուց անոր վայրկեանի մը մէջ, եւ ըսաւ անոր. «Այս ամէն իշխանութիւնը ու անոնց փառքը քեզի պիտի տամ, վասն զի ինծի յանձնուած է, եւ որու որ ուզեմ, կու տամ զանիկա։ Ուստի եթէ դուն իմ առջեւս իյնաս, երկրպագութիւն ընես, ամէնքը քուկդ պիտի ըլլան»։ Յիսուս պատասխան տուաւ ու ըսաւ անոր. «Գրուած է թէ՝ քու Տէր Աստուծոյդ երկրպագութիւն ընես ու միայն զանիկա պաշտես»։ Կ'ըսուի թէ Օստրալիայի մէջ թուփ մը կայ, որ Սանտու կը կոչուի, եւ աս թուփը շատ գեղեցիկ ծաղիկներ ունի։ Պզտիկ թուփ մըն է, բարակ ցօղունի վրայ, եւ տերեւներ ալ ունի, որ փշոտ տերեւներ են, եւ ծաղիկէն հոյթը որ կը հոսի, կ'իջնէ տերեւներուն վրայ, եւ տերեւներուն վրայ կպչուն վիճակ մը կը ստանայ, եւ միջատները, երբ որ կը տեսնեն այդ տերեւներուն վրայ փայլուն հոյթը, որ գիտեն անոր համն ալ, որ ծաղիկէ իջած է, կու գան անմիջապէս տերեւին վրայ կը նստին եւ կը փորձեն այդ հոյթէն ծծել։ Եւ երբ որ կը նստին այդ տերեւին վրայ, որ հոյթը ծծեն, ոտքերնին կը փակի եւ կը սկսին նեղութեան մէջ իյնալ եւ կը փորձեն փախչիլ, որովհետեւ չեն կրնար շարժիլ, եւ որչափ շարժին, այդ թրթռումը որ կը ստեղծուի այդ շարժելէն, տերեւները կը մղէ որ գոցուին եւ միջատը տուփի մը մէջ կ'առնեն, կը գլեն եւ միջատը այլեւս անտեղէն չ'ազատուիր։ Լաւ որ մարդոց համար այս տեսակ բան մը չկայ։ Այո, մարմնաւորապէս այդ տեսակ բան մը չկայ, թէպէտ movie-ներու մէջ շատ բաներ կը դիտենք, կը տեսնենք, թէ ինչպէս վանդակներու մէջ մարդիկ կը բռնուին, բայց հոգեւորապէս Սատանան ճիշդ այս բանը կ'ընէ ամէնուն։ Եւ կը փորձէ, եւ կը փորձէ, որպէսզի նոյնիսկ հաւատացեալները ծուղակի մէջ ձգել։ Եւ մեր անցեալ պատգամին մէջը սերտեցինք եւ տեսանք Յիսուսի առաջին փորձութիւնը 40 օր անապատի մէջ ծոմապահութենէ ետք։ Եւ այնտեղը տեսանք, թէ Սատանան ինչպէս գործածեց միջոցներ, որպէսզի փորձէ Յիսուսը ծուղակի մէջ ձգել, փորձութեան դիմաց ձախողելու եւ մեղքի մէջ ձգելու։ Եւ առաջին փորձութիւնը այն եղաւ, որ Յիսուս քանի որ անօթի էր, Սատանան Յիսուսի ըսաւ, թէ՝ «Այս քարը հացի դարձուր, որպէսզի կշտանաս»։ Եւ ասոր մէջը ոչ մէկ սխալ մը չկար։ Ըսինք, թէ բարոյականապէս ոչ մէկ անբարոյ բան մը չէր գտնուեր ատոր մէջ, որ Յիսուս չընէ, օգտակար բան մըն էր, պիտի ուտէր եւ իր անօթութիւնը լեցնէր, եւ նոյն ատեն ալ արգիլուած բան մը չէր, Սուրբ Գիրքի մէջ տեղ մը չ'ըսեր, որ քարը հացի մի դարձներ, ուրեմն ոչ մէկ սխալ մը չկար, այնպէս չէ՞։ Ոչ երբեք։ Յիսուսի օրինակէն, այս փորձութեան օրինակէն տեսանք, թէ մէկ բան սխալ էր ասոր մէջը, եւ Սատանան փորձեց այդ բանի մէջը Յիսուսի ձախողեցնել, որ մեզի ալ նոյնը կ'ընէ, եւ մենք շատ անգամ կ'իյնանք։ Ամէն բան շիտակ էր։ Կրնայ ամէն շիտակ ըլլալու պայմանները գոյանալ, բայց եթէ այն բանը Աստուծոյ կամքին մէջ չէր, ատիկա որչափ որ շիտակ ըլլայ, քանի որ Աստուծոյ կամքին համաձայն չէ, սխալ է եւ մեզի կրնայ սխալ տեղեր տանիլ։ Եւ տեսանք, թէ Յիսուս առաջին փորձութեան մէջ Աստուծոյ խօսքով Սատանային ըսաւ. «Գրուած է թէ ոչ միայն թէ հացով կ'ապրի մարդ, հապա ամէն խօսքով, որ Աստուծոյ բերնէն կ'ելլէ»։ Այսինքն, Աստուծոյ կամքը կատարելն է ճշմարտութիւնը, շիտակը, եւ ոչ թէ երեւոյթները եւ ինչ որ շիտակ կ'երեւի։ Այսօր պիտի անցնինք Յիսուսի երկրորդ փորձութեան։ Եւ Յիսուսի երկրորդ փորձութիւնը, ինչպէս կարդացինք, կ'ըսէ, Սատանան Յիսուսը կ'առնէ եւ բարձր լեռ մը կը տանի, ուրտեղէն կրնար տեսնել բոլոր երկրի թագաւորութիւնները եւ անոնց փառքը։ Եւ Սատանան ըսաւ Յիսուսի. «Այս ամէնը ինծի տրուած է»։ Արդեօք իրականութի՞ւն էր այդ մէկը, որ ամէնը իրեն էր։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը։ Յովհաննու 3:21-ի մէջ կ'ըսէ. «Այս աշխարհի իշխանը Սատանան է»։ Երկրորդ, Երկրորդ Կորինթացիս 4:4-ի մէջ կ'ըսէ. «Այս աշխարհի աստուածը Սատանան է»։ Թերեւս հիմա կը զարմանաք, որ ինչ կը խօսի Ներսէս եղբայրը, բայց կարդացէք, տուն երթաք, համարները այդպէս կ'ըսեն։ Եւ Եփեսացիս 2:2-ի մէջ ալ կ'ըսէ. «Անոնց մէջ ժամանակին կը քալէիք այս աշխարհին բռնած ճամբովը, այս օդին իշխանութեանը իշխանին ուզածին պէս»։ Այս օդին իշխանն ալ Սատանան ինքն է, այս աշխարհը որ գիտենք։ Եւ այս ամէնը իրապէս Սատանային ձեռքն է։ Եւ ըսածի մէջը ճշմարտութիւն մը կայ, որ Յիսուսին կ'ըսէ. «Այս բոլորը կրնամ քեզի տալ»։ Բայց Սատանան գիտնալով Սատանայ ըլլալը, մենք որ գիտենք Սատանային ինչ ըլլալը, արդեօք պիտի վստահէինք Սատանային ըսածին։ Սատանան կ'ըսէ. «Այս բաները բոլորը քեզի պիտի տամ, եթէ միայն ինծի խոնարհիս եւ ծնրադրես»։ Սատանան չենք գիտեր ինչ պիտի ընէր, եթէ իրապէս Յիսուս այդպէս ընէր, բայց մէկ բան շատ լաւ գիտենք Սատանայի մասին։ Սատանան միշտ սուտ խոստումներ կու տայ եւ մարդոց սուտ խոստումներով գայթակղութեան եւ իրենց անկումին պատճառ կը դառնայ։ Եւ Սուրբ Գիրքը մեզի շատ լաւ յստակ կ'ընէ, թէ Սատանան սուտերու հայրն է։ Եւ Սատանայէն լաւ բան մը դուրս չի գար։ Չեմ ուզեր կեդրոնանալ այդ մասին վրայ, բայց կարեւոր հինգ կէտեր կան այսօր, որ այս երկրորդ փորձութենէն պիտի սորվինք եւ պիտի տեսնենք, թէ ինչպէս մարդ արարածը կը գործածէ այս ճշմարտութիւնները, իրականութիւնները եւ կը փորձէ մեղքը արդարացնել։ Սատանան այսպէս կը փորձէ թէ ոչ հաւատացեալներ եւ թէ հաւատացեալներ, որպէս իրենց աւելի մեղքին խորերը տանի։ Առաջին բանը, որ Յիսուս կրնար ըսել, երբ որ Սատանան իրեն առաջարկեց, որ այս բոլոր թագաւորութիւնները եւ անոնց փառքը քեզի կու տամ, կրնար Յիսուս ըսել, որ ես հոս առանձին եմ, մէկը չի տեսներ, խոնարհութիւն ընեմ նէ, ո՞վ պիտի գիտնայ։ Եւ մենք ալ շատ անգամ այդ բանը կը մտածենք, այնպէս չէ՞։ Եթէ այս պզտիկ բանը ընեմ, ո՞վ պիտի գիտնայ, ո՞վ կը տեսնէ, մեզի նայող ո՞վ է, առանձին ենք։ Եւ Սատանան այս միջոցը շատ լաւ գիտէ գործածել ամէնուն վրայ։ Եւ ամէն գէշ գործեր ընդհանրապէս մթութեան ծածկոցին մէջ, ծածկոցին տակ կը կատարուին, առանձնութեան մէջ։ Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 5-րդ գլխուն 4-էն 8-րդ համարներու մէջ կը կարդանք։ Բայց այս սխալը հոս չի վերջանար։ Անգամ մը որ մեղքը մէկը գործէ, ստիպուած է որ այդ մեղքը ծածկէ, որովհետեւ մեղքը չի ծածկուիր։ Եւ չի կրնար ըսել, թէ մէկը պիտի չգիտնայ, որովհետեւ երեւան պիտի ելլէ, կ'ըսէ։ Ամէն բան երեւան պիտի ելլէ։ Եւ այդ մեղքը երեւան պիտի ելլէ, եւ ատոր համար ստիպուած է այդ մեղքը գոցելու համար ծածկէ։ Ամէնքս ալ շատ լաւ գիտենք, երբ որ սուտ մը փորձած ենք խօսիլ, այդ սուտը շտկելու համար քանի հատ եւս սուտեր պէտք է խօսիս, որպէսզի կարենաս այդ սուտը ծածկել, բայց վերջաւորութեան, ի վերջոյ, ստիպուած ես ճշմարտութիւնը ըսել, որովհետեւ որչափ որ սուտ ըսես, այդ սուտը չի ծածկուիր, որովհետեւ վերջապէս երեւան պիտի ելլէ։ Պատմութեան մէջ, Սուրբ Գիրքի մէջ կը կարդանք Աստուծոյ սրտին հաճելի մարդ մը, որ անունը Դաւիթ էր եւ թագաւոր մը, կը տեսնենք, որ այս փորձութեան մէջ ինկաւ, աստուածավախ մարդ մը, զօրաւոր մարդ մը, այս տեսակ փորձութեան մէջ ինկաւ եւ սուտ մը խօսեցաւ, եւ այդ սուտը ծածկելու համար մինչեւ հասաւ մարդասպանութեան, որպէսզի այդ սուտը գոց մնայ։ Բայց ծածկուեցաւ։ Ոչ երբեք։ Վերջաւորութեան երեւան ելաւ։ Եւ աս կը ցուցնէ, թէ անկարելի է, որ մեղք մը ծածկուած մնայ։ Ծածկելը երբեք չ'աշխատիր։ Մի փորձէք։ Չորեքշաբթի օրը ըսինք, իմաստութիւնը ստանալը Աստուծոյ խօսքէն շատ աւելի դիւրին է, քան թէ փորձելով իմաստութիւնը ստանալ։ Որովհետեւ եթէ փորձենք, վնասներ պիտի կրենք։ Բայց եթէ Աստուծոյ խօսքը մտիկ ընենք, Աստուծոյ խօսքին իմաստութիւնը մեզի յստակ կ'ընէ, թէ բան մը որ սխալ է, յստակ է, մեզի կը ցուցնէ, եւ այդ որ ընենք, գոնէ կ'ազատինք բոլոր ատոր հետեւանքներէն, որ մեզի վնասներ կրնան հասցնել։ Աշոտ եղբայր անցեալ շաբաթ գործածեց այս համար եւ պէտք է դարձեալ կրկնեմ։ Առակաց 28:13, որ կ'ըսէ. «Իր յանցանքները ծածկողը յաջողութիւն չի գտներ, բայց զանոնք խոստովանողն ու մէկդի ձգողը ողորմութիւն կը գտնէ»։ Յիսուս կրնար այս մէկը գործածել, այս պատճառաբանութիւնը գործածել, ըսելով, թէ մէկը պիտի չի գիտնայ, թէ այստեղը ես այս անապատի մէջ սատանային խոնարհութիւնն եմ, եւ այս թագաւորութիւնը ձեռքս անցնի։ Բայց Յիսուս այդ մէկը չըրաւ։ Ինչո՞ւ համար մարդ արարածը այս փոսի մէջը միշտ կ'իյնայ։ Որովհետեւ կը մոռնայ զԱստուած։ Ի՞նչ կը մոռնանք Աստուծոյ մասին։ Կը մոռնանք, թէ Աստուած ամէն բան գիտէ, ամենագէտ է, ամէն բան կը տեսնէ եւ Աստուած ամէն տեղ է։ Եւ Աստուծոյ աչքէն բան մը չի փախիր։ Առակաց 15:3 կ'ըսէ. «Տէրոջը աչքերը ամէն տեղ չարերն ու բարիները կը դիտեն»։ Եւ Եբրայեցիս 4:13-ի մէջ կ'ըսէ. «Չկայ արարած մը, որ անոր դէմ չերեւնայ, հապա ամէն բան բաց ու յայտնի է անոր աչքերուն առջեւ, որուն պիտի տրուի մեր հաշիւը»։ Եւ այս համարները կարդալով շատ յստակ կ'ըլլայ մեզի, թէ մենք բան մը չենք կրնար Աստուծմէ պահել։ Աստուծոյ աչքերէն բան մը չի փախիր։ Երբ որ պզտիկ էինք, մենք մեր ծնողքէն գաղտնի բաներ երբեմն կրնայինք ընել։ Բայց Աստուած մեր ծնողներուն պէս չէ, ամէն բան կը տեսնէ, ամէն բան գիտէ։ Ատի մէկ կողմ դնելով, գիտենք, որ Աստուած կը տեսնէ, անկէ փախուստ չկայ, անգամ մը դարձնենք ուշադրութիւնը մենք մեր անձերուն վրայ։ Երբ որ սխալ մը ընենք, թէպէտ մարդ չի գիտեր, մենք գիտենք, որ սխալ ըրինք, այնպէս չէ՞։ Եւ կրնանք մենք մեր խղճէն փախչիլ, որ այդ սխալը ծածկուի եւ վերնայ, ոչ երբեք։ Եւ Առաջին Յովհաննու 3-րդ գլխուն 20-էն 21-րդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Ձեր անձերուն օգուտին համար», կ'ըսէ, «շիտակը ըրէք», կ'ըսէ, «որպէսզի հանգիստ ըլլաք»։ Երկրորդ միջոցը, որ մարդ արարածը մեղքը կ'արդարացնէ, այս է, եւ սատանան կը սիրէ այս մէկն ալ գործածել մեր վրայ, կ'ըսէ. «Այս մեղքը եթէ գործես, մէկու մը վնաս պիտի չհասցնէ։ Անվնաս մեղք մըն է»։ Եւ որչափ ատեն մենք մեզի համոզած ենք այս մէկով ալ։ Եւ այսօր, դժբախտաբար, դպրոցներու մէջ այս մէկը կ'ուսուցանուի ամէն օր, եւ մեր զաւակներուն մտքերուն մէջ այս ամէն օր կը տպաւորեն, ըսելով թէ եթէ բան մը կ'ընէք, որ մէկու մը վնաս չէ, ըսել է թէ շիտակ է։ Եւ մենք Աստուծոյ խօսքէն շատ լաւ գիտենք, որ այդ մէկը այդպէս չէ։ Սիրային յարաբերութիւն ամուսնութենէ դուրս։ Եթէ մէկուն վնաս չհասցներ, վնաս չունի, բան մը չկայ։ Ըրէք։ Ուրիշ ուսուցիչներ այսպէս գրած են իրենց գիրքերուն մէջ եւ կը սորվեցնեն, թէ սիրային յարաբերութիւնը երկու անձերու միջեւ ձեռք թօթուելու պէս բան մըն է։ Եւ այսչափ թեթեւցուցած են այս մեղքը։ Եւ այս աշխարհը կը հաւատայ եւ կ'ընդունի, եւ քանի որ կ'ըսեն, թէ մէկու մը մասնաւոր գէշ արդիւնք մը չի հատուցաներ, վնաս չկայ, սխալ չկայ, ընդունելի է այս մէկը։ Եւ նոյնիսկ հոգեւոր շրջանակներէն ներս այս մեղքերը սկսած են մտնել։ Խմելու պարագային շատերը կ'ըսեն, թէ խմելու մէջ սխալ չկայ։ Ես իմ տունիս մէջը, երբ որ կը խմեմ, խմիչքը կը լեցնեմ, կը խմեմ, ոեւէ մէկուն վնաս չեմ ըներ։ Իմ ընտանիքիս հոգ կը տանիմ։ Ես մէկու մը իմ խմած ատենս վնաս չեմ ըներ եւ highway չեմ ելլեր օթոս քշելու խմելէս վերջ եւ ոեւէ մէկուն, դրացիներուս վնաս չեմ հասցներ։ Եւ ասիկա պարզապէս պաշտպանել է այն գաղափարը, որ մէկու մը վնաս չի հասցներ եւ ատոր համար ես շիտակ եմ։ Եւ օրինակ մը կայ իմ կեանքիս մէջը, որ այս տեսակ խօսքերով սկսաւ։ Այս անձ բարեկամ մը ունէի, որ ինքզինքը կը պաշտպանէր ըսելով, թէ իմ խմածս մէկու մը վնաս չ'ըներ։ Եւ այսօր իրենց ամուսնալուծման թուղթերուն ստորագրութիւնը դնելու վրայ են։ Եւ ասիկա կը տեսնենք, թէ իր վնասը վերջ ի վերջոյ դուրս կը հանէ։ Եւ սխալը սխալ է։ Չենք կրնար որեւէ մէկ կերպով սխալը արդարացնել։ Յիսուս ի՞նչ ըսաւ 4-րդ գլխուն 8-րդ համարի մէջը։ Գրուած է, որ միայն քու Տէր Աստուծոյդ երկրպագութիւնն ես։ Ճշմարտութիւնը այդ է, շիտակը այդ է։ Ատկէ զատ ոեւէ մէկ ուրիշ բան սխալ է։ Կ'անցնինք երրորդ միջոցին, որ Սատանան կը գործածէ։ Այս մէկը վերջերս շատ ընդհանրացած է եւ շատ famous statement մըն է, որ կ'ըսենք, ամէն մարդ կ'ընէ, մենք ինչու չընենք։ Եթէ ամէն մարդ կ'ընէ, ըսել է թէ շիտակ է, այնպէս չէ՞։ Մեր ընկերակցութիւններուն մէջ ընդունուած բան մըն է, ուրեմն ըսել է թէ շիտակ է։ Եւ ասոր ալ վնասները կան։ Յաճախ, երբ որ այս պատճառաբանութիւնը կ'ընենք, կ'ըսենք թէ մեր մեղքը բաղդատմամբ ուրիշներուն այդչափ մեծ մեղք մը չէ։ Այդ անձը ինչեր կ'ընէ։ Ես մէկ հատ պզտիկ բան մը ըրի։ Բայց մեղք էր ըրածդ։ Այո։ Մեղքը որեւէ մէկ կերպով ուրիշ բան, ուրիշ անուն ունի։ Մեղքը մեղք է։ Մանաւանդ երիտասարդներուն մէջ այսօր կը տեսնենք, որ որչափ այս գաղափարը ընդհանրացած է, եւ քանի որ միւսերը կ'ընեն, ես ալ կ'ընեմ, պէտք է ընեմ, ընկերներս կ'ընեն, ես ինչու չընեմ, եւ ծնողներ որչափ լսած են ասոնք իրենց զաւակներէն, թէ ընկերս կ'ընէ, ինչ կայ, ինքը կ'ընէ նէ, ըսել է թէ իր մաման կը ձգէ, դուն ալ ձգէ ինծի, ըսել է թէ շիտակ բան մը չկայ, բոլորը կ'ընեն, բոլոր դասարանը կ'ընեն։ Եւ դարձեալ Հին Կտակարանի մէջ պատմութիւն մը կայ, Առաջին Թագաւորացի մէջ, Աստուած Իսրայէլի ժողովուրդին դատաւորներ որոշեց եւ դատաւորներով պիտի կառավարուէին, բայց Իսրայէլի ժողովուրդը այդ մէկը չընդունեց, Աստուծոյ կերպը չընդունեց։ Եկան Սամուէլի ըսին թէ մենք թագաւոր կ'ուզենք։ Ինչո՞ւ համար։ Ինչո՞ւ համար թագաւոր կ'ուզէին։ Ոչ թէ որ թագաւորը շիտակ բան մըն էր եւ կարեւոր բան մըն էր, պէտք մըն էր, ոչ։ Իրենց պատճառը այն էր, որ Թագաւոր կ'ուզէին, որովհետեւ իրենց շուրջի ազգերը թագաւոր ունէին եւ իրենք ալ թագաւոր ուզեցին։ Եւ Աստուած իրենց ըսաւ. «Եթէ թագաւոր ուզէք, ասինչ, ասինչ բաներ ձեզի պիտի պատահի։ Վստահ էք կ'ուզէք թագաւոր»։ Եւ իրենք ըսին. «Այո, մենք թագաւոր կ'ուզենք»։ Եւ Աստուած ալ տուաւ իրենց թագաւորը։ Բայց հարցը այն է, որ ոչ թէ որ եկան թագաւոր ուզելու, որովհետեւ պէտք մը կամ կարեւոր բան մըն էր, իրենց համար շիտակ էր, այլ եկան թագաւոր ուզելու, որովհետեւ միւս ազգերը, իրենց շուրջի ազգերը թագաւորներ ունէին։ Այսօր ամուսնալուծումը շատ հասարակ է։ Ասկէ 2 տարի առաջ, երբ որ մտիկ կ'ընէի լուրերու մէջ, միշտ 50% կ'ըսէր, 50% ամուսնութիւններուն ամուսնալուծումով կը վերջանայ, եւ վերջերս քիչ մըն ալ բարձրացած է, 55% կ'ըսէ ամուսնութիւններ ամուսնալուծումով կը վերջանայ։ Երբ որ ամուսնալուծումի հարցը կու գայ, ոեւէ մէկը չի մտածեր, թէ սխալ է, շիտակ է, այո, կ'ըսէ, պէտք է ամուսնալուծուի։ Եթէ այդպէս է հարցը, պէտք է ամուսնալուծուի։ Եւ ընդունուած է, քանի որ ամէնը կ'ընեն, մարդիկ ընդունած են այդ մէկը, եւ առաջին առիթով, որ դուռը բացուի, կը դիմեն այդ միջոցին։ Եւ այս վերջին օրերուս մէջը վստահ եմ բոլորդ ալ, երբ որ TV-ն կը դիտէք, շատ տխուր լուրեր կան եւ միասեռականութիւնը կ'ուզեն ընդհանրացնել տարբեր-տարբեր կերպերով, մեր նախագահն ալ մէջ ըլլալով, եւ կ'ուզեն, որ մեր այս ընկերակցութեան մէջ ընդունելի բան մը դառնայ։ Եւ երբ որ այդ մէկը պատահի, քանի որ ընդունուած է, քանի որ ամէն մարդ կ'ընէ, ամէն մարդ պիտի սկսի ազատ զգալ այդ մեղքին մէջ ալ իյնալու, եւ պիտի հասնինք Սոդոմ Գոմորի։ Ուրեմն, ամէն մարդ կ'ընէ այս իրաւացի պատճառաբանութիւնը կրնար Յիսուս ալ գործածել եւ սատանային առջեւ խոնարհիլ։ Որովհետեւ ամէն մարդ սատանային առջեւ կը խոնարհէր։ Աշխարհի բնակչութեան մեծ մասը սատանայի առջեւ խոնարհած էր։ Քիչ առաջ ըսինք, ով որ Աստուծոյ կամքը չի կատարեր, սատանայի խոնարհութիւն կ'ընէ, համարը կարդացինք, յստակ էր։ Եւ այս excuse-ը, այս պատճառաբանութիւնը շատ դիւրին է բռնել եւ սխալի մէջ իյնալ։ Բայց երբ որ այս մէկը կ'ընենք, Աստուծոյ կամքէն դուրս մնացած կ'ըլլանք։ Յիսուս երբեք այդ մէկը պիտի չկարենար ընել, որովհետեւ ինք եկած էր իր Հօրը կամքը կատարելու։ Չորրորդ միջոցը, որ սատանան կը գործածէ, եւ դարձեալ շատ համոզիչ պատճառաբանութիւն մըն է մեղք գործելու, եւ ան ալ միայն մէկ անգամ կ'ըսենք, այնպէս չէ՞։ Մէկ անգամ ըրի։ Մէկ անգամով բան մը չ'ըլլար։ Եւ սատանան այս մէկը շատ լաւ գիտէ գործածել։ Երբ որ երիտասարդ զոյգեր պիտի ամուսնանան եւ դեռ չեն ամուսնացած, քանի որ զիրար կը սիրեն եւ կը խորհին, թէ մօտ ատենէն պիտի ամուսնանան, իրենց համար երբեք դժուար չ'ըլլար սիրային յարաբերութեան մէջ մտնելու, որովհետեւ կ'ըսեն, թէ մէկ անգամ ամուսնութենէն առաջ բան մը ըրինք։ Մէկ անգամը որո՞ւն պիտի ցաւցնէ, որո՞ւն դժուարութիւն պիտի տայ, որո՞ւն վնաս պիտի հասցնէ։ Երեւակայեցէք, ինչպէս կը սկսի մեծ ոճրագործներու ոճրագործութիւնը։ Արդեօք մէկը, որ 15 հոգի մեռցուցած է, առաջին անգամ ի՞նչ ըրաւ։ Մէկ հոգի մեռցուց։ Մէկ անգամէն 15 հոգի մեռցուց։ Ոչ, մէկ հոգիով սկսաւ։ Մէկ անգամ։ Բայց այս մէկ անգամը կը տանի երկրորդին, կը տանի երրորդին, 10-երորդին, 100-երորդին եւ ատոր վերջը չկայ։ Մէկ անգամ խմեմ, բան մը չ'ըլլար։ Մէկ անգամ drug մը առնեմ, բան մը չըլլար։ Որչափ լսած եմ երիտասարդներու համար, ծնողներ ինչ վախի մէջ են, որ այդ մէկ անգամը չպատահի իրենց զաւակներուն, որովհետեւ այդ մէկ անգամով հիւանդանոց հասած են, այդ մէկ drug-ը գործածելով։ Եւ Տէրը պահէ մեր զաւակները այս մէկէն։ Մարդիկ, երբ որ մեղքը կը գործեն եւ կ'ըսեն. «Այս մէկ անգամը, այս մէկ անգամը բան մը չէր, պզտիկ բան մըն էր, ուրիշներու պէս չեմ, որ շատ կ'ընեն, ես մէկ անգամ ըրի», կ'ուզեն իրենց մեղքը պզտիկցնել եւ իրենք իրենց այդ ձեւով արդարացնել։ Եւ կ'ըսեն. «Սխալ հասկցան ինծի։ Ես մէկ անգամ ըրի, իմ անունս drug addict հանեցին։ Ես drug առնող չեմ, մէկ անգամ միայն առի, փորձեցի, փորձեցի»։ Եւ ով որ շիտակը կը խօսի, անոր սխալ կ'ուզեն հանել, որպէսզի իրենք իրենց արդարացնեն, ըսելով թէ իրենց ըրածը շիտակ էր։ Եւ կ'ըսեն. «Ինծի սխալ դատապարտութիւն կ'ընէ, ինծի սխալ կը դատապարտէ, ինծի չի գիտեր, ինծի սխալ կը հասկնայ»։ Եւ այս ձեւով անձը կը սկսի ինքզինքը արդարացնել, եւ երբ որ այս մէկը կ'ընէ, վերջաւորութեան երկրորդին ինքզինքը կը պատրաստէ։ Դարձեալ, Յիսուս կրնար այս մէկն ալ գործածել։ Այս մէկ անգամը ոչ մէկ վնաս մը պիտի չընէ։ Սատանան միայն ըսաւ. «Մէկ անգամ ինծի խոնարհէր»։ Ամէն օր չըսաւ Սատանան իրեն։ Ուշադրութիւն ըրիք եթէ բառերուն, ըսաւ. «Ինծի մէկ անգամ խոնարհութիւն ըրէ, երկրպագութիւն ըրէ, եւ այս բոլոր թագաւորութիւնները քեզի պիտի տամ»։ Բայց Յիսուս շատ լաւ գիտէր, որ այդ մէկ անգամն ալ նոյնիսկ չէր կրնար Սատանային առջեւ ծռիլ եւ խոնարհիլ։ Աւելի դիւրին է, չեմ գիտեր ով գրած է եւ ըսած այս մէկը, կ'ըսէ, աւելի դիւրին է զսպել առաջին փափաքը, քան թէ անոր հետեւող փափաքները։ Եւ ասի մեծ ճշմարտութիւն է։ Եւ վերջին պատճառաբանութիւնը, որ մեղքը արդարացնելու համար կը գործածենք, ան ալ կ'ըսենք թէ, եթէ այս բանը ընեմ, մէջը օգուտ կայ։ Սխալ է, բայց օգուտ կայ։ Կրնայ օգուտ ունենալ ինծի կամ ուրիշներուն։ Եւ ասիկա անգլերէնով situation ethics կ'ըսէ, եւ վիճակային բարոյագիտութիւն, որ բացատրութիւնը այս է, թէ վերջաւորութիւնը կ'արդարացնէ միջոցը։ Ըսել է, թէ եթէ սխալ միջոցներ կը գործածես բան մը ընելու, մինչեւ այն ատեն որ վերջաւորութիւնը լաւ արդիւնք կը բերէ, տարբերութիւն չ'ըներ ինչ միջոց կը գործածես։ Եւ այս ալ մեծ սուտ մըն է Սատանային կողմէն, եւ երբեք ճշմարտութիւն չկայ այս մէկին մէջ։ Եւ եկեղեցի մը, որ կ'ուզէր հոգիներ շահիլ, եկեղեցի մը կ'ըսեմ, իրենց ամսական թերթի մէջը կը գրեն, թէ իրենց եկեղեցիին միջոցաւ շատ մարդիկ Տէրոջը կու գան եւ կը փրկուին։ Այս բանը կը գործածեն, որպէսզի ուրիշ մարդիկ ալ գան եւ եկեղեցին մեծնայ, աճի։ Բայց մէկը, որ կ'անդրադառնայ եկեղեցիին մէջ, թէ շատոնց է մէկը չէ ապաշխարած եւ ինչու համար այս բանը կը գրուի, կ'երթայ եւ կը հետապնդէ եւ իրապէս կը տեսնէ, որ ոչ մէկը Տէրոջը չէ դարձած այդ եկեղեցիին մէջ 2 տարի գոնէ։ Այո, նպատակը լաւ էր, կ'ուզէին մարդիկ շահիլ Տէրոջը համար, բայց միջոցը սխալ էր, որ սուտ մըն էր կը գործածէին, թէ այս եկեղեցիին միջոցաւ մարդիկ կը փրկուին։ Մէկը չէր փրկուեր։ Եթէ ուզես, որ մարդիկ փրկուին, շիտակը գործէ եւ նայէ Տէրը ինչպէս պիտի պտուղը անոր տայ։ Եւ ուրիշ մէկն ասած է. «Միշտ շիտակ է շիտակը ընել եւ միշտ սխալ է սխալը ընել»։ Եւ աս ալ, թէպէտ քիչ մը խորինկ, կ'ըսենք թէ խեղճ չ'ուզեր ատիկա ըսելը, իմաստութիւն պէտք չունիս այդ տեսակ խօսք մը հնարելու, բայց շատ անգամ կը մոռնանք եւ ասոր վրայէն թեթեւ կ'անցնինք եւ դժուարութիւններու առջեւ կը գտնուինք։ Եւ ճշմարտութիւնը հոնտեղը չի փոխուիր։ Միշտ շիտակ է շիտակ ընելը եւ միշտ սխալ է սխալ ընելը։ Երկու սխալներ շիտակ չեն յառաջ բերեր։ Նոյնիսկ 100 սխալներ շիտակ մէջտեղ չեն բերեր։ Սխալէն միշտ սխալ յառաջ կու գայ։ Եթէ կ'ուզես շիտակ ճամբայով տուն հասնիլ, սխալ ճամբայ առնելով երբեք տուն պիտի չհասնիս։ Ուրեմն շիտակը ընտրէ։ Երբեմն մենք մեզի կը գտնենք վիճակներու առջեւ, երբ երկու գէշ բաներ կան եւ կ'ըսենք. «Աւելի քիչ գէշը կ'ընտրեմ»։ Աւելի քիչ գէշը նորէն գէշ չէ՞։ The lesser of two evils կ'ըսեն անգլերէն։ Մենք ընդհանրապէս նախագահ ընտրելու ատենը այդ մէկը կ'ըսենք, lesser of the two evil ընտրենք կ'ըսենք, բայց իրականութեան մէջ մեր առօրեայ որոշումներու մէջ ալ այդ մէկը կ'ընենք, որ կը փորձենք գէշերէն ամենաքիչ գէշը ընել, որպէսզի աւելի վնաս չհասցնենք, բայց գէշը, ինչ անունով որ կանչես, գէշ է, ինչպէս որ մեղքը, ինչ անունով որ կանչես, մեղք է։ Եւ Յիսուս ալ կրնար այս մէկը իր ըսել եւ շատ կարեւոր բան էր, այսինքն իրեն համար, եթէ մտածէք, շատ գործնական բան մըն էր, եթէ Յիսուս խոնարհութիւն ընէր այդ վայրկեանին եւ այդ բոլոր թագաւորութիւնները իրեն տրուէր, Սատանան այլեւս ձեռքերը լուար այս աշխարհէն դուրս ելլէր, որչափ դիւրին պիտի ըլլար Աւետարանը քարոզելու եւ ամէն մարդ Յիսուսի աշակերտները պիտի դառնային եւ ինչ լաւ բան պիտի ըլլար այս աշխարհի վրայ, դրախտ պիտի դառնար։ Այնպէս չէ՞։ Շնորհակալ եմ, որ դուք ոչ ըսիք։ Այնպէս չէ։ Ի՞նչ ըսաւ Յիսուս։ Գրուած է թէ՝ միայն քու Տէր Աստուծոյդ երկրպագութիւն ընես։ Շիտակը ի՞նչ էր։ Աստուծոյն երկրպագութիւն էր եւ ոչ թէ սատանային։ Հակառակ որ ուրիշներ կ'ընէին, բայց ես պիտի ընեմ ինչ որ Աստուած կ'ուզէ որ ընեմ։ Ես Աստուծոյ կամքը պիտի ընեմ։ Իմ նպատակս է Աստուծոյ կամքը հետապնդել։ Յիսուս սատանային երկրպագութիւն չըրաւ, որովհետեւ սատանային երկրպագութիւն ընելը ինչ ձեւով որ նայիս, սխալ է։ Պայման է որ մեծ սխալներ գործենք սատանային երկրպագութիւն ընելու համար։ Ոչ երբեք։ Պզտիկ սխալ մը, կարդացինք Եբրայեցիսին մէջ, որ կ'ըսէ, պզտիկ սխալ մը մեզի սատանային գերիշխանութեան տակ կը դնէ եւ մենք սատանային իշխանութեան տակ կ'անցնինք։ Այսօր Տէրը տար որ մենք ալ շատ մարդոց պէս չըսենք թէ մէկու մը վնաս չի հասցներ, ուրիշներ ալ կ'ընեն, մէկը պիտի չգիտնայ, եթէ այս մէկը ընեմ, մէկ անգամ կ'ընեմ այս բանը, անգամ մըն ալ պիտի չընեմ կամ չեմ ըներ այս սխալը, եւ կամ այս ընելովս բարի գործ մը յառաջ պիտի գայ, հակառակ որ միջոցը որ կը գործածեմ սխալ է, այս բաները Տէրը տար որ մեր մտքերէն բոլորովին սրբուէին եւ վերցուէին, որպէսզի մենք կարենանք ամէն օր Տէրոջը հաճելի կեանքեր ապրիլ, Տէրոջը կամքը կատարելով եւ Տէրոջը օրհնութիւնները վայելել մեր կեանքի մէջ։ Ի՞նչ ըսաւ Յիսուս սատանային, գրուած է թէ, ետիս գնա, ամենաառաջ ըսաւ, ետիս գնա սատանայ, գրուած է թէ՝ քու Տէր Աստուծոյդ երկրպագութիւն ընես ու միայն զանիկա պաշտես։ Ո մեր Հայրը երկնաւոր, քու անունդ սուրբ ըլլայ, Թող շուտով ամէն տեղ գայ քու օրհնեալ կամքդ, ինչպէս վեր երկինք կը կատարուի, այսպէս, ով Տէր թագաւոր, հոս ալ միշտ ի գործ դրուի։ Ով Հայր, տուր այսօր մեզի մեր ամէն օրուան հացն ալ, որ առողջութեամբ քեզի ծառայենք, ով Տէր օրհնեալ։ Սիրելի որդւոյդ համար, մի յիշեր մեր յանցանքներ, մենք ալ միշտ կ'ուզենք մոռնալ մեր եղբօր ամէն պարտքեր։ Ով մեր Հայրը երկնաւոր, քու անունդ սուրբ ըլլայ, տէրութիւնդ փառաւոր, թող շուտով ամէն տեղ գայ քու օրհնեալ կամքդ, ինչպէս վեր երկինք կը կատարուի, այսպէս, ով Տէր թագաւոր, հոս ալ միշտ ի գործ դրուի։ Ով Հայր, տուր այսօր